Salom, mejuah-juah man bandu kerina, teman-teman pendeta, vikaris, detaser bage pe pertua diaken si ersikap-sikap kam, lako mabai sermon khotbah tanggal 28 September, ntah pe kam si nehken Kata Dibata i je. Janah aku Pendeta Sinar Haganta Barus bage pe Nora. Aku Pendeta Novika Pinem. Enggo ersikap-sikap lako mabai piga-piga cataten sermon man banta, mari ersikap kita, sibenaken lebe alu ngoge ogenta i bas Kuan-kuanen 3 ayat 15 seh 20. Kuogeken i bas Kuan-kuanen 3 ayat 15 seh 20, bagenda katana. Ergan kap kepentaren asangken permata. Bicara kerina pe si isurandu ipersada la kap terpeseri ras kepentaren e. Kepentaren kap si mereken man bandu umur si gedang, bage pe kebayaken ras kehamaten. Kepentaren kap si erbahanca senang geluhndu, janah si mabai kam arah dalan dame. Kalak pentar kap kalak sangap, kepentaren si mereken kegeluhen man bana. Tuhan jadiken doni enda alu kepentarenNa, alu kebeluhenNa itamakenNa langit i bas inganna. Alu pemetehNa ibahanNa lau mbelin, bage me embun si mereken udan ku doni enda. Seh jenda kata Dibata i bas ogenta. Jadi enda bahanta enda, enda judulna ipake si Salomo, enda kalimat, "O anakku," bage piga-piga kali. Jadi seolah-olah ia ngerana man anakna. Ntah pe labo min man anakna kal ngenca enda, tapi man generasi muda Israel. Bage. Salomo berpendapat, labo harta ngenca si perlu kutadingken man anak-anakku, artina generasi penerus Israel, tapi si penting e me kebijaksanaan, tapi kepentaren. Jadi, kepeken labo sen ngenca man warisenken man anakta, tapi lebih asa si e pengajaren. E maka penting kang orang tua menyediakan waktu mewarisken pengalaman-pengalaman geluhna man anakna. Dagama di bas tradisi kalak Jahudi me bas meja makan kak ilakokenna. Ia dagam ndekah man, adi kalak enda kita nge meter kal man mege. Kita dagam bagi bas kerja-kerja, lengar toto pe enggo deba lelah. Adina kalak Jahudi dagam ia banci 3 jam ia man. Bas meja makan e, ia dagam meja makanna umumna darat, la ka rumah. Erkiteken memang lo kin udan-udan jah, e maka darat pe meja makan la soal. E maka ia dagam mirip ras tradisi kalak Eropa, telu kali hidangan e reh. Jadi si pemena lebe pembuka. Pembuka, semacam sayur mayur ras buah ras kai gelarna ndai, salad bage kai. Salad ndai si kai kin, pake mayones-mayones ndai mage. E maka makan besar, dung kari makan besar, enggo iangkat kerina masuk me penutup. Penutup si agak entebu-entebu. Oke, jadi ia ndai makan waktu. Memang kin man e istirahat kin, sambil istirahat man bage. Jadi sitik-sitik ndekah minum anggur ia je. Kepeken ndai kesempatenna ngerana-ngerana bage, ka maka i bas Mazmur ndai, bagi batang zaitun anak-anak i sekelewet meja nina, ikelilingina meja ndai. Jadi je me bereken si metua me kata-kata bijak, bagi pengajaren-pengajaren orang tua. E ka makana Amsal enda ibuniken Salomo nge kerina kumpulen kata-kata bijak. Labo kata-katana kal kerina e. Orang-orang tua bage, pepulungna gelah banci rusur iulih-ulihi man anak-anak. E kap si bas kita gundari enggo mana lit mekin. Ban kesibuken enda tambah magic com enda enggo ndekah sitik kin menjamur, masing-masing saja muati nakanna, ndi ise tena man, man, deba lebe-lebe TV ia man, deba babana ku kamarna, deba ku teras ia man, lau nari kita pulung je. Iya, deba tambah kakak ini, labo waktu orang tua ngenca, waktu anak-anak pe. Sekolah si SMA 4.30, mulih si e pe, mis ia man berngi, so langsung ka ia les, mulih enggo jam 8.30 berngi. Maka enggo perlu situhuna si sikapken waktu khusus. Sebab lit ka bagenda katana. Lebih baik orang tua menghabiskan banyak waktu untuk anak daripada menghabiskan banyak uang untuk anak. Nih. Oh, we waktu. Ke nukur ah nukur e, nukur ah nukur e, bereken saja man anak-anak. Waktu na lanai lit. Jadi adina si oge enda kam Salomo enda tedeh atena gelah anakna, bage pe kerina kalak si ngoge kuan-kuanen enda, ndarami kepentaren. Jadi kepentaren enda da kam, adi bahasa Indonesiana hikmat dan pengertian nina. I bas kepentaren e, i bas ajaren kata-kata bijak e, melala je koreksi arah Dibata nari. Jadi ikoreksi Dibata nge ia, bage maka ula bage, ula bage, semacam koreksi. Jadi e kap maka malem ate kalak si ngaloken kata-kata bijak enda, kepentaren enda, adi sioge ayat 13, kita nda kam start ndai 15. Ayat 15 mungkin. Ia da kam semacam ikataken aja enda, kepentaren e regan asa barang-barang si meherga bagi emas. Regan asa emas, asa perak, regan asa permata pe. Soalna lit gia emas ta adina labo kita pentar ndalani geluh enda. Man kai? Bage, melala gia ertanta adina labo ateta malem. Kepentaren enda me labo kecerdasen kal situhuna terjemahenna, tapi kepentaren enda lebih kepada kebijaksanaan, bijaksana ia. Misalna, melala kalak nakiti kita. Cubaken min la kam bijak, min kam meter berkat. Melala gia hartandu, kai gunana? Me pesta keberangkatenndu nge ngenca keri hebat, mungkin. Petindu gari erkaco, golong, bage nge ngenca. E maka ban suara trompet tah suara kai de bepawe-paweken ku je ku je, lanai lit. Tapi adina kalak si bijak dalani geluh. Ula kencang kerina kalak nakiti ia. Labo jadi pikirenna. Tenang saja ia, atendu je kerina nina, bage tenang ia, kam nge pusing nina. Kalak bijak me bage. Labo ia nggit kal stres. Jadi warisen si mehergana kal man anak labo harta, man tadingenken. Harta datna kang keri-kerina, cuman enggo nge siwarisken man bana kecerdiken, kecerdiken jadi manusia, cerdik sebagai perbulangen, cerdik sebagai dilaki, cerdik i bas berbisnis, cerdik i bas menyerap kata-kata kalak. Bage. Bijaksana sebagai perbulangen, bijaksana sebagai i bas perkade-kaden. Oh, cerdik terpaksa lalap, bage. Adi kalak si bage nina, gedang umurna bage nina ndai. Oh, ayat 17, kepentaren kap si erbahanca senang geluhndu nina. Janah si mabai kam arah dalan dame. Ue. Jadi kalak si pentar, gelarna pe pentar, terkelolana pikirenna, ula kencang kai nina kalak bana, adi labo akapna tuhu. La ia nggit stres, la ndigan depresi kalak pentar. Jadi bagenda kang, Kak, adi ngerana-ngerana kari kam ras anak-anak mereken pedah-pedah si mehuli, mereken pengajaren-pengajaren, anak e pe merukur kang ia. Bapa e melala kal cerita, ia pe stres nina me. Adi enda lang, kepentaren si erbahanca senang geluhndu. Dungna adi ngerana bapa, bagenda anakku, bagenda ue kami. E maka tetap bahagia kam geluh me pa, bage jo idahna. Oh, enda idahna bapana pe katori pe stres ngeri. Oh, kata wari pe. Naik lap tensina. Kitik ngelalu ukurna. Tentu lo lako ia ngajari mikir. Jadi kan kepe pentingna. Jadi adina harta nge si tadingken man anakta, tapi anakta bodoh. Iya, keri me. Keri nge ngenca kari. Tapi adina si tadingken bana kecerdikan menghadapi hidup. La pe lit ertana datna kang kari. Oke. Lang adina erta ngenca tadingken tapi anakta bodoh. Erta te keri kang. Keri, mane tambah. Keri. Enda beluh ia ngaturkenca. Arah 100 jadi keri. Adi bodoh ndai anakta la pentar. Tapi adi anakta si bereken kepentaren, arah 5, bas jadi 50. Lipat-lipat, oh. E maka adi sioge ayat 19 asa 20 nina, "Anakku, ergakenlah kegeluhen, jadilah pentar i adep-adepen Tuhan ras i adep-adepen manusia." Bage, jadi kegeluhen enda man jagan kin. Lang da kam lit nge E kap adi la kita pentar nandangi anak ndai, kai pe pindona bere, kai pe pindona bere. Kita nge dungna bunuhna me kin. Bunuhna kita alu cara bunuhna bana bage. Bunuhna bana ma kita mate. Orang enggo entamkenna bana, Pak. Antukkenna kereta ni ku joh ras kai si deban. Kita nge siksana. Narkoba ni ia, mane tena tutu sekolah, erdahin pe lang. Mate ia, kita nge mate banna. Tapi da kam lit nge sidah kalak da kam susah geluhna. Tapi ban si wariskenna e me kepentaren. Mungkin la terwariskenna harta me bage, susah geluhna. Bas jumah mungkin pengajaren, pengajaren bage. Dungna jadi kira kegeluhen anakna ndai, enggo ka sekolah, erdahin pe sikap, berbakti ka ia ku orang tua. Tanggung jawab ka ia, man agi-agina, misalnya. Tanggung jawab ka ia man agi-agina. Me, em gunana warisken bapana kata-kata kepentaren ndai. Mungkin sangana man, bagenda kap dulu latih tanamkenna lalap, geluh anakku. Pagi tutus tendu sekolah, nakku. Darami dahinndu kelengi dahinndu, nakku. Ula gelah ula bagenda geluhndu pagi nina, man masuk ku bas pusu anak. Em kok lebe bas ogenta me, oke? Iya. Em maka masuk kita genduari ku khotbah. Khotbah, Kisah Rasul, tah pe Perbahanen Rasul-Rasul 17. Ayat 16 seh 21. Bagenda katana, asum Paulus nima-nimai kerehen Silas ras Timotius i Aten, nembeh kal atena sabap melala idahna patung-patung i kuta e. Perbahan si e ngerana ia ras kalak Jahudi bage pe ras kalak si deban si ikut nembah man Dibata i rumah persembahen. Bage pe tep-tep wari ngerana ia i tiga ras kalak si mentas, si nggit megiken ia. Reh pe piga-piga guru i bas golongen Epikurea ras guru-guru i bas golongen Setoa nari ersoal ras Paulus. Janah lit kalak ngerana ncakapken Paulus nina, "Kai nge si ikataken tukang koyok ena? Kai pe labo lit pemetehna." Nina ka deba, "Tempa-tempa ia meritaken dua dibata si asing." Ikataken kalak enda bage sebab ituriken Paulus kerna Jesus ras kerna kekeken. E maka ibabana Paulus ku sidang Areopagus jenari nina, "Banci iturikenndu man kami, kuga kin pengajaren si mbaru iajarkenndu e? Piga-piga si iturikenndu e lenga pernah ibegi kami, e maka merincuh kami metehsa." Kalak Aten, bage pe kalak si deban si ringan i kota Aten, nggit kal engkeriken wari-warina guna nuriken ras megi-megi kerna kai si mbaru. Iya. Terjeng jenda enda pe erlajar denga ka nge, erlajar ras ngajari. Jadi enda deka merkiteken memang penjematan TK enda me ge, ya. TK, PAUD, GBKP. Pendidikan lah. Ya, maka soal pendidikan. Janah memang Atena, la pedah lebe zaman Paulus, zaman gundari pe sisa-sisa Atena mejile kin. Iya. Sisa-sisa kota Atena pe indah. Ukiren luar biasa, pilar-pilar, patung-patung seh lalana. Tapi si idah Paulus sia-sia keindahan kota Atena, sebab hampir kerina keindahan kota Atena la mpermuliaken Dibata. Lengkap si kritikna, maka ia, adi bas tafsiren, Paulus terprovokasi nina, Paulus terprovokasi untuk segera memberitakan Injil. Adina ia i Atena. Sababna memang kagum Paulus enda ngidah kecantikan kota Atena, tapi nca iperdiatekenna la lit sada pe bas kecantiken e bertujuan mempermuliakan Tuhan. Saja si menarik ndai sidah memang la pedah lebe, memang kalak Atena, cikal bakal kalak Eropa ka pe mungkin. Lit sada kelebihen kalak enda, ia memang orang yang gemar belajar. E maka ola teta mamang adi penelitian-penelitian bas doni enda Eropa nari nge si rehna kerina. Memang enggo DNA kalak enda. Kalak enda merhat kal meneliti hal-hal yang baru. Jadi erkiteken khotbah Paulus ndai, janah khotbahna nuriken maka kegeluhen kalak enda enggo iendesken kerina man berhala, mungkin sia-sia, dungna tertarik kalak Atena enda ngundang ia nuriken pemikiran namanya maju e. Labo mis i pelawesna Paulus ntah pe bagi gayanta si gundari, adi gayanta gundari kan Indonesia enda berbeda kadi saja kita berbeda pandangan, pandangan ntah berbeda kiniteken, banci kita rubat. Kita la nggit megiken, kam uga dage pendapatndu bage, la nggit. Maka kemajuan Eropa lebih maju ngasa kita. Iya, oke, banlah kita berbeda pendapat. Ege pendapatndu e gua kin, gelah begiken kami. Bage. E kap maka ula teta mamang filsuf-filsuf pe arah Yunani nge enda melala. Iya. Filsuf-filsuf. Sabab kalau kita gemar belajar, bage, nggit ia rusur menerima hal-hal si mbaru. Jadi jem ipeseh Paulus dungna pesanna si mbaru ndai, pengajaren si mbaru, me bage kin, ipesehna doktrin-doktrin si mbaru, e makana dungna endam kesempatenna nuriken man kalak Atena kerna kinitekenna man Dibata. Jadi dungna dekam sidah kari selanjutna awal mula, endam awal mula kari pengajaren Paulus terterima bas kalangan kalak enda. Jadi melala je filsuf-filsuf me kin, begikenna kai ajaren Paulus, gia lit kang ndai nina deba-deba, ya, itokohina kang, me kin kai tukang koyok enda na kang, me kin. Lit kang deba lo kai ya te, omong kosong kang akapna si kataken Paulus, tapi gia bage, lit nge si terterimana pengajaren Paulus enda. Adina memang temanta ndai dekam terkait ras penjematen teka, mesti kal megi-megi kerna si mbaru. Terkait ka ndai ogenta pe uga sekalak bapa makeken waktu ngajar-ngajarken si mbaru ka man anakna. Dekam anak-anak e, lutehna ben kita melala pengalamenta me mbaru man bana. Iya. Enda dekam tentu arahna ku dunia pendidikan. Uga kita nuriken penemuan-penemuan si mbaru man anak-anak, ma bage kin mesikel megiken hal-hal si mbaru. Sabap adina nggit kita erlajar, lit hal-hal si mbaru lalap si dat. Enda me kok kira-kira maksudna enda bas khotbahta enda. Oh. Jadi, anak-anak situhuna nggit nge erlajar. Saja mon-mon kita nge orang tua latih siakap jawab bisa. Banlah bagi anak-anak me kin. Kenapa hujan nina? Iya, tengok Google itu, ninta bage. Ngajari pe kita lagi. Kisat kita me. Kenapa nangis dia, Mak? Nina. Ih, sedih dia. Kenapa dia sedih? Ih, meninggal orang tuanya. Kenapa kin bisa meninggal? Iya, cakapmu pe. Nina bage, enggo, sibuk ia. Enggo bosan kita nurikenca. Adi enda ma lain e. Piga-piga si iturikenndu, langa pernah ibegi kami nina bagi anak-anak. Pengen tahu lalap, pengen tahu lalap. Tinggi me. E maka merincuh kami metehsa nina. Adinen ayat 21, kota Aten, kalak si ringan i kota Aten, nggit kel, nggit kel. Ngkeriken wari-warina guna nuriken ras megi-megi kerna kai-kai si mbaru nina. E maka mungkin i jenda jadi persinget ka nge enda man orang tua, anak-anakta si kitik denga, ya si langa pernah jadi orang tua bagelah me kin. Pokokna anak-anakta situhuna melala nge pengen tahu bage. Tergantung orang tua, nggit nge kita nurikenca, ence nggit ka nge kita erlajar ka nge nandangi hal-hal si mbaru, terbeluh ka kita nurikenca man anak-anak. Kerna narkoba, kai efekna man anak-anak si turiken, rikut pe orang tua erlajar. Engkai maka anak-anak nggit ia makeken narkoba? Mbue sen nge bas ia, tapi la mbue pemetehna, entah melala waktuna ras teman-temanna, la lit waktuna ras kita, entah ras teman-temanna si narkoba ndai maka ia iterima, tapi i rumah la terterima, bage ma, berarti orang tua ma harus ka nge enda nggit ka kita erlajar, nggit ka kita megi-megi. Memang adi orang tua la nggit erlajar, agak repot. Artinya memang terpaksa kang sipaksa dirinta ngikuti perkembangan pendidikan si gundari. Misalnya bagi aku lah contoh, aku dah kam, lo kap aku tertarik ke matematika enda, merenda nari. Tapi adina anakta ka gundari erlajar matematika, la tehna ku ja ia nungkun, ma terpaksa kupelajari bage. Jadi, ini bagaimana ini, Pak, nina, mari dulu bukunya. Erlajar ta dari. Kuoge ka lebe buku e kerina. Maka ras ka kami ndungi soalna bage. Jadi, mau tak mau, soalna la kari bage ban. Ma labo kerina guru enda beluh ngajar, ma bage kin artina, pelajaran e kari menarik nge situhuna, ban la beluh guruna erbanca menarik, nembeh ate anak-anak e pelajaranna. Jadi dungna selamanya kari ia ketadingen. Terpaksa kang orang tua mau tak mau si oge ka buku ne, bage, gelah ras ka kita bahasa. Kuakap labo orang tua pe ngenca, jadina guru pe situhuna. Erlajar ka ia, ula kari akapna enggo mbeluh ia, anak e nge si mutus e ninta. Enggo cukup akapna sanga ia kuliah marenda mikir. Oh, la angkepeken harus kang guru erlajar. Kenapa anak-anak nggak suka? Kenapa anak-anakku nggak dapatnya bage? Oh, iya. Merlajar ka ia, carina metode si mbaru, oh, bagenda, bage. Jadi sama-sama mau belajar dan mau diajari dan mengajar. Enda me kuakap ia me kin, artina, termasuk ka nge si babai ku kiniteken, maka memang sipelajari nge pengalaman-pengalaman nabi-nabi ras rasul-rasul bas erkiniteken, tapi hal si mbaru kita pe lit kang pengalaman kinitekenta. Iya. Allah kan tidak berhenti bekerja, artina memang Dibata pernah erdahin bas nabi-nabi, pernah ka nge erdahin bas rasul-rasul, tapi bas geluhta ke erdahin ka nge. Oh, iya. Lit ka nge situhuna kesaksian-kesaksian iman si mbaru, si perlu kang sibagi-bagiken ras sipelajari, bage. Jadi, ula kita ngadilah, kap makana liturginta pe Minggu Pendidiken enda meratah, enda kam simbol pertumbuhan. Jadi kita bertumbuh terus, bage kuakap enda. Mau orang tua, anak-anak, bage pe kerina si erdahin, iya, i bas pemerintahan kah, secara jadi guru, bas gereja, kerina kita erlajar. Jadi, em kuakap, Ari. Oh. Jadi, bage me kuakap, teman-teman, piga-piga catatan si banci ibahan kami. Mbera-mbera kari i bas khotbahndu, ntah pe sermonndu banci tole ipegedangndu enda sesuai konteksta masing-masing. Janah kami arah Kabanjahe nari ngataken selamat melayani man bandu kerina, ras ula lupa tetap ngikuti sermon-sermonta i bas minggu-minggu si reh. Dibata si masu-masu kita, mejuah-juah. Mejuah-juah.